Poesia di Natale di Stefano Natale, come è bella Natale La sera di G, è tutta un'allegria La nasce Gesù, la tavola apparecchiata La prelumina, il preseo sta sudata La mezza nasce a picciata Mamma, venda così, prepara cosa poi Il figlio capitone, non ci può mancare A casa viene fumo, all'occhio c'è papà Alla poi sto bacco, non ci può respirare Non ho freddo in chiuso Non ho freddo in chiuso, che è male Non ho freddo in mani, si pide tutto il calore Natale C'è un bracere Un bracere Un bracere Un bracere Dopo Dopo il nasce Non ho scoperto questa cosa Perché tu dite, a mano in mani Si pide tutto il calore Il Natale è più fuori Il viso bambone Un ricco fuori A tutti fa a campare Grande Stefan Un ricco, un poeta A tutti fa a campare Grande Stefan La poesia è una poeta Ma lui è una poeta No, sì ma Ma che c'è il figlio Sì, ma trotta Grazie a tutti